Jotono hambai tei jotono khulumkha ani Twimuk channel ni video nai tongnai ani takhuk tei bukhuk songno. Takhuk tei bukhuk song tabok Tipra Idol ni kaisa aro songsajak, oro audition rwnani bagwi phaiwi sokphaijak. Tini salmari wngkha 22 November 2023 salmari. Hwnkhe Gumoti zone ni Killa oro Chongkhreng hall o kaisa Tipra Idol ni bagwi oro audition najaknai. Hwnkhe omono songsakha TTADC ni haphangni ICA bedek ni bwkhaktwi kaisa Tipra Idol rwchapmungni batailaimani panda songsajakha. Oro jotono tini salo chini Tiprasa rok sikla sikli jotono phai oro participate khai paijakha oro audition rwnani bagwi. Hwnkhe oro nirok oro participate khai painai oro omor wngkha 15 bisi ni simi 25 bisi jora oro omor bisingo yachanai hwnkhe tei oro rwchai mannai modern song tei folk song omo hairok oro ma rwchanai. Haini bagwi takhuk tei bukhuk song oro ni mangpili no ang nirokno phunuknai hwnkhe tei oro jara oro competition no jara oro first prize wngnai tei second prize wngnai tei third prize rokni bagwi bo ang kaisa nirokno yali sainai bwswk mannai hwnkhe jara oro rwchapmungo bwsai kwrwng khe rwchabwi mannai rokni bagwi first prize ni bagwi 1 lakh tei oro scooty khongsa first prize ni bagwi tei second prize ni bagwi tongo 50,000 rupees, hwnkhe tei third ni prize rokni bagwi tongo hwnkhe oro 25,000 rupees. Hwnkhe chini aat khan zone no joto jaga no tabok audition cholenai, cholemani thai tongo, hwnkhe 15 November 2023 ni salmani simi audition cholai tongo, hwnkhe tini khe no chini Gumoti zone ni Killa oro Chongkhreng hall o tak oro audition cholenai, hwnkhe takhuk tei bukhuk song thung zone no no panch jona, panch jona khe selection khai silangnai, hwnkhe oro tini ni salo hwnkhe oro audition laima bo sabo sabo select khaijaknai chini judge rokni bisingtwi borok select khaiwi nani. Haini bagwi takhuk tei bukhuk song ani Twimuk channel ni bisingtwi nirokno ang mangpili phunuknai tini oro audition o sabo sabo select wngnai borok nirokno ani Twimuk channel ni bisingtwi nirokno ang full video phunuknai. Haini bagwi nirok nai tongdi oro ang tei swrapsani bisingo hwnkhe nirokno ang oroni mangpili no phunuknai. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song nirok soyeu nai tongdi aroni no mangpili no ang nirokno full video phunuknai. Hwnkhe belai kheno hambai ma yapharo chini TTADC ni haphangno agi bisi rogo omo hai Tipra Idol loi songsajaya kho. Taklaini bisi o chini ADC haphang phaimani ni simi ni oro borokni chai tongmung bai ni Tipra Idol ni songjakha tei sai mankha chwng joto ni chini Tiprasarok belai talented kwbang tongo, rwchapmung kwrwng, mwsamung kwrwng tongo, omo hairokno cherwi naiyani bagwino kaisa songsajakha Tipra Idol hwnwi, hai hwnwi oro jotono participate ni salo khai tongmani nai tongmani bagwi jotono hambai.